Je n'ai pas répondu, pas parce que j'étais courageux, mais parce que quelque chose au fond de moi avait compris avant ma tête. Le silence après leur voix était trop dense, comme si la nuit retenait son souffle. La femme qui m'avait regardé n'a pas insisté. Elle a simplement replongé les mains dans l'eau noire. Le bruit du linge a repris, mais il n'était plus le même. Avant, il était lointain. Maintenant, il semblait se rapprocher, sans qu'aucune d'elles ne bouge. J'ai reculé d'un pas, puis d'un autre. La terre sous mes pieds était humide, instable. J'ai senti que si je tombais, personne ne me relèverait. C'est alors que la chanson a recommencé. Une mélodie lente, presque douce, un air ancien, sans paroles claires, un chant qui n'était pas fait pour être entendu, mais suivi. Je me suis surpris à avancer malgré moi. Un pas, puis un autre. Chaque pas me semblait plus léger, comme si la gravité m'abandonnait peu à peu, comme si quelque chose prenait le relais. Je pensais à la voiture, au moteur, à la route, mais ces pensées glissaient sur moi sans s'accrocher. Le linge avait changé. Je ne sais pas à quel moment je me suis rendu compte, mais ce n'était plus des draps, c'était des vêtements. Des vêtements anciens, usés, parfois déchirés. Une manche trop petite, un col déformé, des boutons arrachés, et surtout, ils étaient lourds. Pas lourds d'eau, lourds de quelque chose d'autre. La lavandière la plus proche de moi a tendu le tissu dans ma direction. Ses mains étaient pâles, froides, trop lisses. Sans lever les yeux, elle a murmuré « Tiens-le ». Je n'ai pas bougé. Alors elle a serré. Le linge s'est tendu d'un coup et j'ai senti une traction dans tout mon corps. Pas sur mes bras, sur ma poitrine. Comme si quelque chose voulait sortir. J'ai reculé brutalement, trébuché et je suis tombée à genoux dans la boue. À ce moment-là, toutes se sont retournées vers moi. Leurs visages étaient semblables, trop semblables. Des traits figés, des yeux creux, des bouches entr'ouvertes, comme si elles murmuraient encore, même en silence. Et j'ai compris. On dit que les lavandières de la nuit lavent le linge des morts. Mais ce qu'on ne dit pas, c'est qu'elles lavent aussi le moment. Le moment exact où quelqu'un disparaît. La peur m'a traversée d'un coup. Brutale, violente, assez pour me rendre mes pensées. J'ai hurlé, pas vers elle, vers la route. Ma voix a semblé se perdre avant d'atteindre les arbres. Mais quelque chose a changé. La rivière a frémi. Le champ s'est brisé. Une des lavandières a reculé comme surprise. Une autre a levé la tête, cette fois complètement. Et elle a parlé d'une voix plus ancienne que la nuit elle-même. Ce n'est pas encore son heure. Le linge est retombé dans l'eau. Les silhouettes ont commencé à se dissoudre lentement, comme de la brume avalée par la rivière. La lueur s'est éteinte. Le silence est revenu. Un silence ordinaire, vide, humain. Je suis restée longtemps à genoux, incapable de bouger. Quand je me suis relevée, le lavoir était là, mais il était vide, en ruine, comme s'il n'avait pas servi depuis des décennies. Plus de linge, plus de femmes, plus de chants. Je suis retournée à la voiture en courant. Le moteur a démarré d'un coup. Je ne me suis pas retournée. Le lendemain, j'ai demandé aux habitants du village le plus proche. Ils m'ont regardé sans surprise. Une vieille femme a simplement dit « Elles vous ont laissé partir ». Je lui ai demandé pourquoi. Elle a répondu « Parce que certaines nuits, elles préviennent. D'autres, elles prennent. » Depuis, je ne m'arrête plus jamais près de l'eau la nuit. Et quand j'entends quelqu'un dire que les légendes ne sont que des histoires, je me tais. Parce que certaines ne demandent pas qu'on y croie. Elles attendent juste qu'on les oublie.